Maria Clinic Farmásia iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmásia bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmásia, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera, Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. Ba edisaun ohin, ita sei dada lia ho ita-nia bainaka ida hetan potensiál munisípiu Dili ninian. I sira maka durante ne'e hala'o servisu kona-ba preparasaun ba iha feto potensiál munisípiu Dili ninian, i liga ho eleisaun suku ne'ebé besik daudaun ona. I tanba ida-ne'e, oinsá sira-nia preparasaun hodi prepara feto maluk potensiál munisípiu Dili ninian hodi kompete iha eleisaun suku ne'ebé sei mai. Ita-nia bainaka marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post, maka Prezidente Feto Potensiál Munisípiu Dili, Señora Maria Fátima Amorim Pereira. Bom dia, Señora. Bom dia. Benvindu mai estúdiu Televizaun Timor Post. Oke. Hanesan ita hotu hatene katak eleisaun suku sei akontese iha fulan Outubru, fulan oin ne'e, ba tinan ida-ne'e ninian. Hanesan prezidente feto potensiál ba munisípiu Dili ninian, karik ita bele be konta uitoan, ita bele esplika uitoan, oinsá husi munisípiu Dili ninia preparasaun ba iha feto maluk sira ne'ebé hodi bele kandidata an iha eleisaun suku ne'ebé sei mai. Faz favor. Di'ak, obrigadu ba tempu, obrigadu ba telespetadór sira ne'ebé mak husi Média Timor Post. Husi Média Timor Post, agradese tanba ami-nia prezensa iha ne'e, haree mós ba asuntu igualdade jéneru nian. Foka liu ba iha inan-feto sira ne'ebé mak prepara ba iha atu kompete ba iha kandidatu eleisaun suku 2023 nian. Iha ne'e, Asosiasaun Feto Munisípiu Dili, ami iha ona preparativu feto sira ba iha eleisaun 2023 ne'e. Ami iha suku, iha Dili, ita iha postu administrativu neen, maibé ida ne'ebé maka asosiasaun identifika ona iha postu lima, i ba iha suku 30 sukus, 31 suku, ne'ebé maka sei fó posibilidade katak sei bá kompete iha eleisaun suku, feto, i kompete mós ho mane sira, haree ba parseiru igualdade jéneru nian. Iha ne'e ami iha preparativu ona mak katak, foin lalais iha tempu badak ne'e, ami mós halo ona servisu ida, foti ona dadus ka identifika ona feto potensiál sira ne'ebé mak hakarak duni, hakarak reintegra an ba iha kandidatu eleisaun suku atu serví ba povu, serví ba komunidade, serví ba inan sira, inklui mós ba iha públiku. Tanba ida-ne'e ami iha identifika kandidatu sira ne'ebé mak iha, suku ne'ebé mak iha ona, ho xefe aldeia feto sira. Papél asosiasaun ninian ami identifika ne'e, i foka liu ba iha oinsá halo mudansa, atu promove dezenvolvimentu feto nia partisipasaun iha vida polítika, inklui mós iha podér lokál. Entaun, iha ne'e, kandidatu sira ne'ebé mak ami prepara ona, ami identifika ona, iha preparativu ne'e iha 11 pessoas, ne'ebé mak agora iha ona lista sai ona ami-nia dadus, ne'ebé mak iha, i sei iha ona, iha tan balu, ne'ebé mak sei kontinua, sei rejistu iha tan atu aumenta husi 11 ne'e, inklui mós ho kandidatu feto sira ba iha xefe aldeia ninian. Signifika katak be agora daudaun feto hirak ne'ebé, ka feto potensiál ne'ebé husi parte asosiasaun munisípiu Dili ninian identifika ne'e, iha ona na'in 11. Mak ne'e de'it ona ka sei be, sei kontinua halo be prosesu identifikasaun i depois bainhira mak bele halo rejistu. No rejistu iha ne'ebé sira-ne'e? Haree ba iha prosesu ida ne'ebé mak ami identifika no iha 11 pessoas ne'e, sei nafatin ami sei kontinua tan, tanba ita ninia suku ne'ebé maka fora husi munisípiu Dili mak iha Metinaru, iha Metinaru ne'e ita iha suku tolu de'it. Maibé iha kandidatu ne'ebé mak rejistadu ona iha aldeia rua ba kandidatu, maibé kandidatu feto ba iha eleisaun suku sira la hola parte, maibé iha ida ami sei haree tan, hakarak esforsu mak ne'e. Feto ninia, nia reprezenta iha suku tenke iha, maibé ita hakarak atu manán ka lakon, maibé nafatin ita hakarak halo, promove halo, oinsá bele iha kompetisaun hanesan feto ho mane nia nivel hanesan. Agora ida ne'ebé mak ami prepara hela, foin lalais ne'e, Asosiasaun Feto Munisípiu Dili mós halo ona, iha koopera, halo ona kolaborasaun servisu hamutuk ho STAE nasionál, inklui mós ho STAE Munisípiu Dili, i atu haree ba referénsia balu ne'ebé mak preparativu oinsá atu prenxe rekizitus ruma ba kandidatu sira ne'ebé mak atu kompete eleisaun. Entaun ida ne'ebé mak ami iha ona, ne'ebé mak ami hetan husi sira, mak ami iha ona asesu ba iha Jornál Repúblika ne'ebé mak publika ba iha kandidatu sira foin lalais iha dia 28 Agostu. Dia 16 Agostu 2023 nian katak sei hamosu asembleia eleisaun suku ba kandidatu sira atu hola parte. Agora haree ba iha atu ninia prenxe rekizitus, ami mós iha ona notifika katak STAE fó ona ami mós iha kalendáriu ne'ebé ami hetan husi diresaun STAE Munisípiu Dili. Foin lalais ne'e atu haree ba oinsá atu iha tempu badak sensibiliza mós ba iha lei ho ba iha kalendáriu ne'ebé maka ita-nia kandidatu sira atu rejistu ba. Ne'ebé iha dia 13 de outubro, atu ami oinsá asosiasaun nia akompañamentu ba prosesu sira, ba atu lori inan sira atu ba halo rejistrasaun iha dia 13 de outubro de 2023 sira. Ita ko'alia kona-ba mekanizmu, tanba ohin mensiona mós kona-ba mekanizmu ba kandidata, prosesu kandidata, no mós mekanizmu ba iha rejistu ninian ne'e. Maibé ha'u hakarak husu de'it, feto hirak husi 11 pessoas ne'ebé husi ita-boot sira-nia parte identifika tiha ona munisípiu Dili sira-ne'e mai husi be suku ne'ebé-ne'ebé. Depois be tanba tuir lei, kandidatu ne'ebé tenke kandidata an ba iha eleisaun suku, nia tenke orijen husi suku refere. Agora ida-ne'e oinsá? I depois be nia mekanizmu saida? Kada kandidatu ba iha be eleisaun suku ninian tenke preenxe. Ya. Mekanizmu ne'ebé maka ami foti mai kedas husi suku ne'ebé maka bazeia ba sira-nia eleitorál. Ita atu haree, kandidatu sira tenke mai preenxe ho ninia eleitorál ne'ebé mak mai kedas iha suku ne'ebá. Atu nune'e aban-bainrua sira bele kompete iha eleisaun, labele hamosu dezentendimentu husi ita-nia komunidade sira, inklui mós husi Públiku sira katak ita foti ema husi fatin seluk mai kandidatu iha ne'e. Tanba ne'e ita la fó paresér ba ida-ne'e. Ami foti kedan bazeia ba sira-nia eleitorál i mekanizmu ami atu prepara sira-ne'e maka rekolla mós sira-nia eleitorál. Kandidatu sira-nian, i ami ninia kritéria mós ba sira katak, i preenxe mós sira-nia ninia profile ruma, ka identidade ruma, ka hanesan orijen iha suku ne'e. Tanba ida-ne'e maka, ida-ne'e ami mós iha ona, ami kobre ona, sai hela hanesan ami-nia baze de dadus ida para aban-bainrua, iha ona tempu badak ne'e ita atu bá halo sensibilizasaun ruma, ami-nia refere liu mak ne'e. Kandidatu sira ne'ebé mak mai suku, tenke bá halo públiku ruma iha sira-nia suku rasik, oinsá sira-nia kandidatu, i sira mós mai husi suku ida-ne'e rasik. Tanba tempu iha referénsia balu ne'ebé mak uluk asosiasaun hasoru, iha 2006 nian katak ba ita ladún iha preparativu ba iha ne'e, lei fó dalan ba ita ba kandidatu, maibé hanesan buat ida obriga de'it, ita lori feto sira, maibé no fim iha parte barak maka ita la hatene iha tiha parte seluk mai kandidatu an fali iha suku ida-ne'e, husi fali parte seluk mai iha ne'e, entaun mosu dezentendimentu husi ita-nia komunidade sira la satisfás ho kandidatu sira-ne'e, entaun atu apoiu ba ita mós dala ruma hamosu ona liafuan ne'ebé maka diskrimina feto sira ka igualdade jéneru ninia parte balu. Sin. Seidauk mensiona be feto hira husi be 11 pessoas ne'e husi suku ne'ebé-ne'ebé iha munisípiu Dili? Ida ne'ebé mak agora ita atu ko'alia, feto sira ne'ebé ami identifika iha postu lima suku hira ne'ebé agora daudaun ne'e, tanba haree kandidatu sira-ne'e lei fó biban ba kandidatu ne'ebé mak mai ho indivíduu. Tanba lei iha la tuir dekretu-lei númeru 9/2006, ida ne'ebé mak agora kontinua. Entaun iha ne'e, ita-nia kandidatu sira-ne'e dala ruma, ita hato'o, ita tenke hato'o kedan ne'e buat ne'ebé mak reál, i dala ruma iha suku akontese mós kandidatu feto rua. Ba iha eleisaun suku agora, i xefe aldeia mós dala ruma hanesan, maibé tanba haree ba iha direitu. Ka ema ida ne'ebé maka hakarak konklui, tanba ita atu disemina situasaun, maibé lei ne'ebé mak la bandu ita para ema ne'ebé atu kandidatu rua dala tolu. Entaun, iha identifika ne'ebé mak ami hetan ona, iha postu Dom Aleixo, ita iha kandidatu husi suku Comoro, suku Barupite, suku Manleu, iha suku Kampung Alor. Ne'ebé mak agora iha ona, sai ona hanesan ami-nia baze de dadus ne'ebé mak agora ami iha ona. 11 pessoas ne'e, ne'ebé identifika daudaun ne'e husi suku hirak ne'e ohin mensiona.